Ɛ nɛr malä kɛ nhiam kä na dhial kɔn tin ba ruacni liŋ gua̱a̱th ɛmɛ bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Ɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ba rɔ̱dan pal piny, ɛ kɛ liŋ ruac ɛmɛ. Ruac ɛ ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ruacni ka̱a̱cni tin kɔn tin la lar kɛ ji̱ South Sudan ɛn ɣöö bikɛ ka̱p kɛ yio̱w. Ɛn täämɛ ci na teni kɛ pɛ̈th cop kɛ diɔ̱k thilɛ yio̱w ti ka̱pkɛ rɛy wi̱c kä South Sudan. Banɛ jɔw mɛ banɛ jɛ liŋ. Ti kɔn kɛ lɛr da̱ŋ rɛw ti go̱o̱r liɛŋ. Go̱o̱r ɛn ɣöö ji̱n bi lɛr bi jɛ thuk kä bi wä kɛ lɛr rɛwdɛ. Lɛr rɛwdɛ banɛ wä ruac kɛ jɔw mi ca lat ɛn ɣöö kuäär MSF, la MSF, Medical Sans Frontier, cɛ wä rɛy wi̱c kä Akobo, banɛ jɛ wä jek yɔɔk kɛ kɔrɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer Online TV channel go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n derɛ jɛ nyuak naath kɔ̱kiɛn, kä go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö ji̱n, dee notification bell derɛ jɛ tuany, kä derɛ subscribe, kɛ ɣöö dee lät tin kɔn tin, lat kɛ gua̱a̱th ɛmɛ dee kɛn cua mal a cup kä ji̱. Jɔw banɛ kuɛn gua̱a̱th ɛmɛ ɛ jɔw mi ca lat rɛy wi̱c kä South Sudan. Nyɔk ŋäc kɔn diaal tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Update ɛ nhiam. Min go̱o̱rä bi thop ɛ kɛn kɔn wä kä duŋ wut kɛ mi cɔal kɛ mɛ Bol Mel. Kɛ ta̱a̱ danɛ ci kɛn nɛy ti ŋuan ci kɛn kɛ kac kac ɛn ɣöö tëëkɛ yio̱w ti bi kɛn kɛ kɛp kä thil yio̱w ti jiäkɛ. Go̱o̱rä jɛ ɛn ɣöö bä ruac kɛ mi tɔt kɛ kui̱ Doctor Riek Machar kɛ duɔ̱ɔ̱p danɛ ba jɛ luny kɛ jɛ. Diɛw jɛ nɛy ti ŋuan ti nɛy ti ci thiec ɛn ɣöö Doctor Riek Machar ba jɛ luny ɛ nɛy. Ɛnɔnɔ. Min thuɔ̱k jɛ nɛ ji̱ Africa Union cikɛ ji̱ kɛ Doctor Riek Machar kɛ jɔwdan ci kɛn ɛ lat. Ca lat i̱ wen ɛnɛ Doctor Riek Machar ba jɛ luny kɛ kɔr gua̱th ɛn bëë. Kä luɔ̱nydɛ go̱o̱rɛ jɛ ɛn ɣöö ba tin diaal kɔn tin cɛ thiec ba kɛ dhil la lät. Ca bi luny ni jɛ baaŋ kɛ ɣöö mi ca jɛ luny dee i̱ cu jiök ɛn ɣöö ku raar wëë jäli. Jɛn a kuäär mi di̱i̱t mi ca jɛ luny tëëkɛ nyiŋä dee ca yär. Nyiŋä tɔ̱tɔ̱ ti ca yär tɔ̱ni ba kɛ kɔr rialikä ba jɛ kulɛ luny ca dee luny jɛ baaŋ nɔ ɛ bɛ wä rɛy wec ɛn ɣöö ku wä. Ba di̱i̱t ɛ kɛɛliw ba jɛ kɔn no̱o̱ŋ rɛy wec kɛ kui̱ security kädɛ. Dec SPLA-IO ba kɔn no̱o̱ŋ rɛy wec kɛ mi ŋäc kɔnɛ. Ɛ nyɔk di̱t manɛ kɛ tin cɛ lat jɛn go̱rɛ jɛn ɣöö kumɛ Uganda ba jɛ dhil woc rɛy wec kä South Sudan ala di̱i̱nikiɛn Uganda People Defence Force cɛ tɔk di ŋäc kɔn kɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ Doctor Riek Machar ja̱rɛ i̱ thi jiɛɛn ɛn tämɛ ruacɛ kɛn Africa Union kä Africa Union ɛ kɛn ci kɛn bi jiɛɛn rɛy wec kä Juba kä South Sudan. Ɛ ka̱n Doctor Riek Machar ɛ ka̱n kɔn luny kiɛ ɛ ka̱n mal ka̱n kɔn nuŋ. Ɛ jɛn promise dan ci kɛn ɛ ŋun ɛ jɛn ɛ go̱r ɛn ɣöö dee highlight ɛn gua̱a̱th tɔɔt ɛmɛ ban ci wä kä mɛ naan dee kɔn lat gua̱a̱th ɛmɛ. Ci ji̱ South Sudan tekɛ pɛth ti cop kɛ diɔ̱k ɛn tämɛ. Thilɛ yio̱w ti kɛɛp kɛn kɛ. Kä ci Bol Mel ni cɛ rɔɔdɛ yac ɛn ɣöö tëëkɛ yio̱w ti dee ŋun. A tuɔɔk ni kɛ pay diɔ̱k lo̱ tämɛ pɛth da̱ŋ diɔ̱k ti thilɛ salary ti ka̱pkɛ rɛy kumɛ kä South Sudan. Ɛnɔnɔ kä la ka promise ɛn ɣöö kɛ cäŋ 23 kä pay kiɛ cäŋ 24 kä pay cɛn walɛ ɛ cäŋ 24 kä pay bä kɛl ruɔ̱n 2025. Nyuɔthɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö dee kɛn yio̱wkiɛn dee kɛn kɛ kɛp ɛn walɛ kiɛ dee kɛn ka̱p pan. A wä nhiam wänɛ kä cäŋ 25. Ɛnɔnɔ kɛ jɔw mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ a wa pɛth da̱ŋ diɔ̱k straight. Thilɛ yio̱w ti ca kɛp ɛn ɛ tin kɔn ti la civil servant. Ŋäc kɔnɛ la̱a̱t tin kɔn tin te rɛy wi̱c kä South Sudan ŋi̱eec polisni kɛn nɛy diaal in kɔ̱kiɛn ce̱tkɛ decni. Ɛnɔnɔ ŋuɛ̈ni decni gua̱a̱th ɛmɛ decni kɛp kɛn kɛ yio̱w. Kä decni tin kɔn kɛp kɛ yio̱w cikɛ decni diaal. Nɛy tin jiäkɛ yio̱w mi ruac kɔnɛ kiɛ yio̱w ti tɔt kɛ decni tin kɔn tin ca naŋ waŋ ko̱r. Ŋäc kɔn decni tin kɔn ca naŋ waŋ ko̱r, waŋ ko̱r la decni tin kɔn tin nyieeny kɛ nuäärä cikɛ decni diaal ŋa̱th jɛ ɛn ɣöö ti ko̱r tëë thi̱n. Kɛn decni la wä ko̱r tini, ti te rɛy wec kä Nasir, tin te rɛy wec kä Pangak kɛn diaal muɔckɛ kɛ yio̱w kɛ ɣöö mi cakɛ muc kɛ yio̱w ci kɛn dee tɛn wɛn ɛmɔnɛ. Ci kɛn ko̱r bä ci kɛn dee tɛr ci kɛn rɔ̱diɛn dee jakä ɣöö bikɛ li̱w bɔnɛ kɛ kui̱c ɛmɔ jek kɛn yio̱wkiɛn. Ɛnɔnɔ ɛ kɛn ɛ tin kɔn muɔc kɛ yio̱w ti ŋuan kɛn ɛ tin kɔn dɔ̱ŋ thilɛ mi lɛ raanɛ. A jɛn mi nɛn yɛn a tämɛ ɛn ɛ dec go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee jɛ deploy gua̱a̱th raan ti ko̱r tëë thi̱n kɛ ɣöö bi yio̱w kɛ kulɛ cop. Mi ɛ dec mi ti nyuur kɛ tämɛ rɛy wec kä Juba kiɛ gua̱a̱th ɛ tëë thi̱n ɔ thilɛ rial mi jek ɛ ce̱tkɛ polisni. Thil yio̱w ti jek kɛn kɛ. Ca dee lɛ lar ŋi̱eec duel gɔ̱rä thil rial mi jek kɛn cia liŋ ɛn ɛ ca lat kä Bahr el Ghazal kɛn bikɛ duel gɔ̱rä bi kɛn ɛ gɛk. After 17 day ɛn walɛ cäŋ 24 kiɛ cäŋ 25 mi wä kɛn ci kɛn yio̱w jek kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bikɛ duel gɔ̱rä bi kɛn ɛ gɛk kɛ duel gɔ̱rä cakɛ lɛp ɛ kɛn ŋi̱i̱c kɛn thousand of students kä jɛn ɔ thil rial mi jek kɛn ɛ kɛ pɛth diaal. So jɔw mɛ mi ci kɛ lat ni wä bikɛ duel gɔ̱rä bi kɛn kɛ dhil gɛk ɛnɔnɔ ɛ mi ŋäc kɔn diaal ɛ. Ɛnɔnɔ. Min ku kɔn lat gua̱a̱th ɛmɛ ala ni tin kɔn tin la ŋi̱eec kiɛ security, la dec ni tin kɔn tin te rɛy wec kä South Sudan kiɛ, ni tin kɔn tin la officially. Ɛnɔnɔ kɛn a la̱t kumɛ baaŋ. Yio̱o̱kiɛn la raan ɛ jiɛn pa̱ny bɛ wä kä bank. Mi ci wä kä bank ba yio̱o̱k ba kä ciɛk ba kä jek. Mi ca yio̱o̱k ca kä jek yɔɔk kuuk kɛ jiök ɛn ɣöö go̱o̱r yio̱o̱k ti cop kɛnɛ kä bä raar ba jiök mi jiɛn ɣöö thilɛ yio̱w. Pa̱ny nɛɛni kɛ kä screen, nɛɛni kɛ kä website. But ji̱ ram ɛmɔ nɛɛndu kɛ kä website cä nyuɔ̱th cä lun ɣöö yio̱ku kɛ yio̱ku. No. Dee website bä dee jɛ la̱t bä ɣöö lɛ mi kuan a prank kɛ jɛ ce̱tkɛ ɣöö dɔ̱ŋ cɛ dia̱a̱ thuɔ̱k dee yɛ nɛn ti kɛ yio̱w pa̱ny but thilɛ mi jiäki. So jɛn duɔ̱ɔ̱pdan lät kumɛ Kiir Mayardit kɛ jɛ kɛn pek da̱ŋ diɔ̱k ɛ ti lat kɛn ɣöö yio̱w ka kä bank. But thilɛ rial mi ka̱m kɛ raar. Mi ci wee ku complain ba jɔ̱ɔ̱n ji̱n ɣöö thilɛ yio̱w, thilɛ yio̱w te kä bank. Yio̱w ka thi̱n pa̱ny kä bank ti yio̱w ku cukɛ cup rɛc but thilɛ yio̱w ti bi cop kä ji̱n tämɛ. Mi nyuɔth ɣöö nɛy diaal ɛ kɔn tin te rɛy wecin wi̱nɛ mi yuɔ̱ɔ̱th kɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci rɔɔdɛ luɔt kɛ ɣöö kɛn kui̱c kɛn duɔ̱ɔ̱pdan ɛ technology kɛ jɛ bi la rɔ ta̱a̱ kɛ yio̱w, you know, ɛ jɛn latdan ɛ lɛt nɛy tin kɔn tin kuan a lɛ cit ɛ jɛn latdan lɛt kɛn kɛ jɛ. Ba kɛ nyuɔth pa̱ny ka thi̱n kä ci kɛn cup tet kädu. So mi nyuɔth ɣöö thilɛ yio̱w ti te kä bank but kuan a kuakɛ cieŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci rɔɔdɛ luɔt. Ɛnɔnɔ kɛ yio̱w kɔn te kä bank thil rial i̱ ba ji̱ kɛ kɛn nɛy tɔ̱tɔ̱. Nɛ mɛ mi te thi̱n so ci Bol Mel cɛ nɛy ti ŋuan cɛ kɛ cɛp kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ. Pɛth da̱ŋ diɔ̱k ti lät di promise ni kɛ kɛ kä thilɛ rial i̱ bey. So jɔmɛ mi go̱r nɔ dee yɛn ɛ liŋ kä dee yɛn ɛ ŋäth kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ci tuɔɔk kɛ jɛ. Guayɛ ɛ lɛr dɔ̱diɛn ɛ da̱a̱n ɛ go̱r bä nyɔk kɛ mi nyuak kɛ yɛ kɛɛl gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ kui̱ organization kä mɛn cual kɛ MSF. Organization MSF ala Médecins Sans Frontières ŋäc kɔnɛ. Organization mi di̱i̱t mi la wala ka thöp kä la lɛtdɛ lo̱ŋ kɛ kui̱ puɔl pua̱ny. Lɛtdɛ kɛl kɛ ji̱ humanitarian tin kɔn tin la ni ti cuc la kɛn ka luäk la wala ka thöpɛ. Nɔ jak ni dial ko bi pua̱nykiɛn bikɛ pual. Cia nɛnɛ ni mëëdan tëërɛ wi̱c kä Fangak. Ɛnɔnɔ ca Fangak ca duel wal ca jɛ däk mɛn wal kɛn diaal ca kɛ target ni kɛ gua̱thidan ca däk ɛn duel wal kɛɛliw ci kɔn diaal nɛn kä ci nɛy ti kɔn ti la Médecins Sans Frontières ci kɛn ɛ kuɛth bä. Ci kɛn ɛ ti ci kɛn kɛ cɔl ɛnɔ mi cia latdɛ ci mi gɔaa wi̱i̱ yɛn civilian wi̱i̱ yɛn kɛ näk kä nyɔk. Yɛr yɛn wal ɛ nyɔk cia mi ci tuɔɔk kä Ulaŋ cia jɛ nɛn gua̱thidan ɛ ca MSF ca duel walɛ ca kuakɛ diaal ca kɛ naŋ ŋäc yɛn mi ci rɔɔdɛ la̱t ɛnɔnɔ. Ci ɛ nyɔk ca cu gɛŋ ni jɛ thilɛ MSF mi te rɛy wec kä Nasir tämɛ kiɛ Ulaŋ. Kɛ ɣöö cɛ thil wal. Wal ti ca la rɛy ɣöö dɔ̱ŋ dee kɛn ti cop kɛ dɔ̱ŋ cop kɛn ki̱ni 7000 euro kɛnɛ diaal ɛ tɔ̱ wa cikɛ jiääk kɛ ɣöö ca kɛ naŋ. Nɛmɛ jɛn jɔwädan ci kɔn liŋ ci MSF cɛ cu lar ni ɣöö cɛ bi lɛ operate kä Nasir kä Ulaŋ mɛn wi̱i̱ diaal tin kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö ti ko̱r tëë thi̱n kɛ ɣöö kuan nɛy ti kɔn ti la ji̱ wec kuak la target. Right now kɛ jɔw mi ca lɛt nɛmɛ mi ca lat gua̱a̱th ɛmɛ nɛmɛ ni ɛ good news. Bëë rɛy wec kä Akobo County ca la do̱o̱c ci Ramadan ɛ la kuäär mi la kuäär MSF wa jɛ cop rɛy wec kä Akobo kɛ ɣöö bɛ nɛy diaal kɔn tin cuc rɛy wec kä Upper Nile wänɛ kä Jonglei kɛ ɣöö bɛ kɛ kulɛ guäthkiɛn diaal bɛ kulɛ jek bɛ thiek kɛ ji̱ nɛy ti kɔn tin ca däk kä Nasir kɛnɛ Ulaŋ kä bɛ thiek kɛ nɛy ti kɔn tin ca däk kä wec cɔal kɛ mëë Fangak. Old Fangak mɛ New Fangak wa jɛn cɛ wä rɛy wec kä Akobo kɛ ɣöö bɛ guäth diaal ɛ tɔ̱ bi kɛn kulɛ cop. So ɛ good news ɛn ɛmɔ ɛ nyɔk ŋäc kɔn ɛn ɣöö la̱t kɛ refugee camp tämɛ rɛy rol Ethiopia gua̱thdan ɛ thiek kɛ Nuer zone kä Gambela te tɔ̱ kɛ ti la̱t kɛn tämɛ. Ɛ jɛn jɔwdan ɛ go̱o̱r dee nyuak ɛ yɛ kɛɛl ɛn go̱o̱r nɔ bi nyuak ni ti kɔ̱kiɛn ban lɛ jek kä lɛr dɔ̱diɛn bia tekɛ mal. Bye bye.